Hamsak mau duka mankai buri bohino boano dukario tisla bohino bosiano dukario ang shawano omo hai hamsak mano kana hamsak ma sihino tamni hinke keborni jini jaya gosia abo tango shawite man je puru rishinango tipuni kok hame khanawo knini bising bujilai maya angfuru ubi hamsak ma bakhani kok share khanya nangnai boi shawane oi funa khana gadi nini chiep eba nini biep nono kari kubuni borok basi kok shawi tong bele ang sawo hini ta sadi o kok sanai bono ta sungdi hinai o kok rok no nang bukha khologoi saya hinge nini partner no osoi osoi nyang bono kutugui tongkhe abo nini se saya afro nangbo hinai bono kubi hamsa kya bobo hinai bo ang bai kakna bagai haino langpang kok sawo bono kubi hamsa kya jang hamsa mawo bukhani kok joto khologoi sanani nango abo kubuida ereng jodi sinini partner nono kare kok sake buibai nang sawi mannai bonono agine haikya sik hamsak glak nang bono call waiting mannai bonono ashak call khaiglak buiba sikangna bagai jatre pot kok sanai no abaino kini khabaksa hinke lai phangno se bol khai hor musung manfu।